Элчано боху и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдуьйцуш долу, садикъул амин, бакълуьйш тешаме волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху, баккъалла а, пхиъолгӀа хӀума ду шен умматан мархий бутт чохь Дала дина совгӀат. ХӀун ду иза? Мархий бутт чохь тӀаьххьарчу буьйсанна АллахӀ Дала ша мел долу къиношна гечдо цунна. Я Рабб! Я АллахӀ! Ша долу къиношна! Лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша, мел ду хьан къинош? Ма дукха ду хьан къинош, хьуна хьайний бен ца хууш дерш. И къинош гечдаре сатуьйсуш вуй хьо? Элчано боху и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьарчу буьйсанна ду иза. Асхьабаша хаьттира: «Я РасулаллахӀ, Лайлатул Къадр ю иза? Лайлатул Къадр буьйса ю иза?» «Яц», элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Яц иза. Делахь хьакъ долуш ду-кх болх бинчеран болх чекх ма-баьллинехь церан ял дӀаялар», аьлла. Оцу кеппара АллахӀ Дала ял дӀалуш ю и мархий бутт чекх ма-баьлла оцу буьйсанна шен умматехь долуш болчу бусулбачу нахана, адамашна, стагаршна, зударшна.